E cas di awe, e proyecto cu nos a scoge pa mustra abo, ta un cas cu ta na benta. Ubica na Koyari, e cas aki ta fantastico pa esun cu ta busca un cas cu ta cerca lama, un cas cu ta cerca di stad, un cas cu ta cerca di Noord, un cas cu ta centralmente ubica. E cas aki ta ideal pa pareha, pa famia, pa tur. Y loke nos gusta mas di dje, ta con tropico e ta hinca den otro. Welcome na e proyecto di e luna aki di Stylish Living. Hibando bo awe den un cas cu berdaderamente ta manera un canvas, asina abo por borda y elabora riba dje manera cu bo kier. E ta un cas cu awor aki ta riba mercado y si bo wak e detayenan cu e cas aki ta ofrece, bo ta wak tambe cu e ta un cas cu ta ofrece masha hopi mes. Di pafó bo ta wak hopi mata. Una bes bo yega mas paden bo no ta wak solamente mata, bo ta wak skinanan cu ta inspira bo pa pasa bo tardinan pafó. E cas aki tambe ta ideal pa mucha. E hardin ta ofrece asina hopi skina, pasillo y sombra, hopi importante. Bo ta bisa cu bo ta pasa hopi tempo den hardin, sin duda algun. Pero no ta solamente e hardin ta locual ta haci e cas aki asina special. Hasta ora bo ta paden, bo ta sinti e pafo den bo hogar. Y si bo wak bon, bo ta ripara cu ta esaki ta loke mi ke men. Hopi bentana, hopi abri. En realidad no tin mucho cos cu ta separa e espacionan for di otro, haciendo e no solamente gezellig pa e famianan cu ta biba den dje, pero haciendo e sumamente relahante. So bo bista pa pafó ta continua constantemente, sin importa si bo ta sinta den e area padilanti, bo ta trahando den e cushina, bo ta sinta den e sala of den mes e comedor. Konstantemente bo tin e bèrdè di e matanan rònt di bo. Konstantemente bo tin un bista ku no ta limitá su mes na loke ta poni bo dilanti, por ta sigui kasi infinito pa e final di e tereno mes. I ora bo mira e kushina aki bo por mira eksaktamente kiko nos ke men. Habrí den forma di un L-shape, dunando bo espasio sufisiente pa bo move sin ku bo ta sinti bo mes kapturá di un espasio kaminda bo no kier ta. Mi ta kere ku un kushina ku un bista asina pa pafó. Bo lo kier ta den cushina y cu e mesa aki di comedor net, mas un breakfast table cerca di e espacio cuminda bo ta bay ta preparando cuminda. Net around the corner bo tin e mes di comedor, n'e otro banda bo tin un zeche tambe y ta sigur cu nunca bo no lo ta bo so hasta ora bo ta den cushina. Esaki ta e area favorito di mayoria hende cu mira e cas aki y si bo wak rond bo ta comprende dicon. Totalmente habri cu bentananan enorme. E bista pa pafó ta sigui konstantemente. Pero fresko tambe ke ta, no solamente pa e bentananan grandi ke ta ofresé, pero tambe pa e sombra ke ta ofresé, mirando ku konstantemente bo tin un òf otro perkurashon pa esaki. E ta fresko totalmente i asta ora bo no ta haña ku bo kier tin bentana habrí pa motibu di sangura òf whatever, tin un airco tambe pa mantené esaki dushi chill pa movie night por ehèmpel. E área aki en todo kaso loke ta hasi ta inspirá bo pa sinta kinan. E bientu ku ta pasa por den kas kompletamente tin muzik den tur skina. Osea ku e ambiente ta kontinuo. Bo mes sa, unda ku tin un dushi área pa bo sinta ku un dushi muzik, e públiko sigur ta keda sinta i e bishita no ta bai nunka mas. I ku un kas asina bo por imaginá bo mes ku bo ta bai tin hende den kada skina ta gosa un tiki di tur loke e hogar ki tin di ofresé. Wèl, e parti pafó aki ta un bon ehèmpel. Bo tin bozecha aki. Propon un hardin asina wòrdu bo mantení. Naturalmente bo mester tin un área designá pa su mantenshon. I nan ta kaminda ku un gardening space manera e counter aki ta bira gewoon indispensabel praktikamente. Ta un hogar ku a wòrdu inspirá pa e naturalesa ku ta rondon'é i ku ta un hogar ku sigur a inspirá nos pa trese mas naturalesa i mas bèrdè den nos propio hogar. E flornan ku tin den e hardin aki, e matanan grandi, e vegetashon en general, ta hunga hopi ku matanan eksistente pa hopi aña, pero matanan nobo tambe agregá ku tempu. E balor di tin un bunita hardin no ta solamente pa esun ku ta biba den e kas. E balor aki tambe ta pa e momento ku bo ke bende un kas. I ta un área ku hopi bia ta wòrdu lubidá. I ta e área ku en realidat tin un balor di mas grandi.